Mama. Ewe. Yiphi zakho? Kukho abantu phaa. Kaloku intloko mama abantu. Ungaba njani na siyobona sisi bakho phaa? Oh mama, ndidinwe. Hayi bo ntombazana, sibagqibele nini osisi bakho? Mama, khandijonga ndinjani, yho, ndidiniwe, ndimdaka nezirelax. Khulula kaloku. Khulula kaloku iimpahla ezinje, mntanam. Masaje. Molweni guys, ndingu Eyethu, ezinindibona ke ke. So ke bazozibona abantu balapha because like bona bane-jealous. But ke asikho lapho because like ngithini. So ke guys, ezinibona ke umakoti wenu ke ubhizi newashing bebesinibiyekile. Ntombazana, hey, mntanam, Ulibele nto yokulunga. Content apho usebenza. Yeyi, Sisi, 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 samasele. Hey. Ntoni? Asuntsho. Ngamakhwenkwe, ngamakhwenkwe. Uthini sisi? Kwanomama khe lo. Kwalo nomama khe bacinga uba batheni na apha. Kwalo nomama khe bacinga uba batheni na. Uthi lo. Mama Hambiyane bahasha. Xa ixesha ndimamele umnqulu benza okudala ndimamele bona ihlukumeza ntana ngicela uyeke le nto yenzayo ke. Ingxaki undikhombela qanda okanye wathi ushaqanda. Oh, unyanisile. Wathi ufuna amaqanda amasele kona. Lesiqalo sempilo yami, isiphetho senhlungu zami. Uyibhalile i-maths lit? Maths lit. Yabo. Ingenaxesha laloo nto. Uyibhalile. Sonke kule ufana ngathi lula mesi. Sekuyokujonga andiyenzanga noba ngafuneka ungase na kuphele answers zakho. Phela njani sana? Funeka kaloku uze ndiye kokwenu okanye uze ekhaya ndikucacisele ngale homework sana awuzokwazi i-answers. Ingxaki mna bendithiwe bayasekhaya ba into yotshata kusuku. Hayi kaloku izawuphela kaloku imeeting ayizophela. Bathi yaphela kudaleni. Aphele khona. Uthetha kanjani? Into etshatayo. Tshata uwethu ntanga. Oh hayi bo. Akatshatanga kanti qha. Utshatile, utshata owesibini umfazi wakhe. And umntana lo uyaphapha uzayimosha imosha yonke le yethu. Yho hayi uyaphapha sana umntaka kwenu uba ahamba sana. Saqala sadlala. Ilizwe kuyabanda ekhaya ukho, ngincamele ubona uncumo lwakho. Kakuhle uhlanganiso sisincome nyanyana sithe kakuhle and laa nto leya ibiyenzeka phaa andiyithandanga, number one, and wena if ufuna ulala noNtando, lala noba kunini, awuzuvala mntana, awuzuvala. Ingxaki mna bhuti asiphi andiniki like mna ndizombonisa uba ndingubani and ke ngoku uyabona mna mnta ngathi mna naye sakhalelelana amanzi. Heyi, siyiloo nto sinjengoku ndifuna sibe nje, ndizombonisa asiphi uba ndingubani because andiqhela kakubi kaloku. Yes, nike benjani and sisi cela mntasekhaya uhambe ngaye ngulayini lo mntana ngoba ndabona ngathi uthe cause wena beke elayinini niwe sisi. Yes. Njengoba kunjalo, cela sisi wam. Theni ngathi umama ungathi uclose noNomtha noNonceba? Theni ngathi ba-close, ngathi bazibhisti? Theni ngathi bayadibana nje? Ndifuna Ayiloo bebe- nto. Mam. Funa sithini? Ndifuna nibe close. Wenze laa mission leyo sasithetha ngayo. Mama, uAsiphe mna ndiyamxelela ngomso uba iwashing andizoyidudla, uyoyixovula ngokwakhe. Izitya zohlamba naye ahlambe. Yanga xoxela usisi wakho uba aceleke izinto ze-concentrate. Thetha naye. Mama, irayithi layo ipati. Sukuthi wena sithethe izinto apha endlini. Into endicabukisayo le uba sithethe izinto apha endlini, wena semtham uyahamba uyozikhuphela kwizinto. Uba, molweni guys, yho sana ndi-pregnant ndizawutsha. Yintoni izinto ezenzayo ma? Ayibona Yeyi! Andifuni loo nto, msindenze namathambo. Xelele. Apha. Funa ukuzofuma Yebo Baby I did you wrong. Usisi wakho uzotshata nini so? Ezivetyini tsho nam andiyazi, nam andikaxelelwa uba kuthiwa uzotshata nini. Yabona ethu sizayibuyisa kodwa. Hayibo tsho mhlala phantsi iza ndikubalisele. Ezivetyini tsho nam andiyazi, nam andikaxelelwa uba kuthiwa uzotshata nini. Eyethu ke sisi nje besebenzisa ifowuni kabhutam uzayibuyisa cause laa fowuni ithengwe ngubhutam nam andinafowuni. Jonga ke wena kuzova sizothanda uhamba ufake iinzipho ezintweni zabantu abadala. Tshini. Omunye usibone ngcono ebhungela phansi ayiwe sitha sami ikusasa lamalazi esami sono nami ayingiyasazi. Ya, nam grand yabo fethu. Yabo ekuseni fethu man, sesiyafika apha esinqanqawini yabo. Ya, uyazi indawo yohlala fethu. Ikhona man, but oh, mam Nomtha akekho. Yho, but siwara man sandibambisa phaa kum yabo bhuti wam kakhulu nje. But ke ngoku bhuti ingxaki ekhoyo ke ubhuti konyanzeleka ndibhatale imali. Imali izoba yi-120 okanye umzekelo sometime mna ndehlisele yabo ibe yi-R100. Sharp. Yho, kodwa fethu ibheka yho, kodwa fethu ibheka siziphethanga. Hayi sure ke. Kusefe kuba sibosele place yakho, kuba sivayile. Kunomthwalo ngisinde emahlombe, cela ningisize, ningithule. Kunomthwalo ngisinde emahlombe, cela Sele ngale nto mna endabona abantu ngathi banomona bayasimamela. Aba bantu bacinga uba kheja banomona ngayo, mara wena usesentliziyweni soze uphinde umuve. Ngoba ndikutshate, uyayazi mos. Sothini ngoAsiphe because like uAsiphe akandithandi. So mna ndiyamcebisa ufuna ukwenza isicebo ngoAsiphe. Uthando lwamila lwamila. Ndixolela kaloku. Phambi kwabo hengebo xa bekujonga bakufuni sendikhona. Nto le kaka wena le uyenza wena yeyiphi le kaka le uyenza wena lo mntana Olesi, mntana sifumane next ngabazali ne uzomlaba nomtshato mntana ngoku yintoni ezoyisenzayo ngoku. Wena mama ndini abana wena ndikubekela ubhaka rhatha lo bantu kanjani. Olesi, saphina Olesi.